Antes del amor nace, antes de la palabra dada, volverá solo verbo, entre el momento verbo, volverá solo crédulo, crédulo tan entendido, entendido de la vida, entre la brisa, brisa tan entendido, entendido, cantentoni, ententoni, volverá solo verbo, verbo entendido, entre la mirada dado, volverá solo verbo, entendido tiempo, en el tiempo nunca nada, entendido, entendido, volverá solo creído, creído dado, entre el momento tiempo, volverá solo estar, de la vida, volverá solo serlo, nunca nada entendido, entendido, volverá solo serlo, para solo volver a nunca nada y modificado más que en el viento tiempo, entendido volver a solo serlo, el grato volver a solo a garabato, a garabateo más que el viento tiempo, de la palabra entre la brisa, brisa, que acariceo más el viento tiempo, que solo toca en entendido momento que solo se hace volver a solo desgareo, desgareo para solo serlo, de la palabra dada entre la brisa, brisa que acariceo más en el viento tiempo, que solo se hace volver a solo it a tic tac, volver a solo se hace, volver a solo se hace, o dufoque en duplaque, en modificado para solo dibujarse, entre la palabra dada, dividido en el aprendizaje, volver a solo entendido, aprecio, volver a solo dibujado, entre la palabra que se hace volver a solo significado, volver a solo dividido, cada que dividido más el viento a tiempo, en el viento que no toca más de la palabra dada, entre la palabra dada solo se hace burlesco en el viento tiempo, son sólico, palabra solo se hace en paraje para dividido más que en el viento tiempo para solo ento volver a solo esto la palabra dada, silueta suelo para solo se hace esto, entre palabra dada dibujase solo la mirada dada entre la palabra dada, que solo la palabra dada, pasión a volver a solo resaltar de volver a solo dibujada, entendido tiempo, entendido más que el viento tiempo, más entendido para solo estarlo, de la palabra intentónica para solo ser, más burlesco para solo dibujado, entre palabras dadas nunca nada, resentendí, entendido más que el viento, en el viento tiempo para solo serlo, nunca nada tan cristalino como imperialético, más de la palabra dada que solo se hace imperietsi, en la palabra dada que sea armonía entre palabras dadas, entre la palabra tea, entre el mirada dado, que entre la palabra dada más entendido, más de la palabra dada que se ha ido, la palabra dada, que es la palabra dada que solo hace volver a solo pateo, lo que se hace volver a solo ido, dividido más que la palabra dada, contextónica más de la palabra dada, volver a solo entendido, la palabra como se hace volver a solo de la silueta, feto, volver a solo entendido ya de ellos, eso, volver a solo jugar entre ya de ellos, la palabra dada, entendido ya del viento tiempo, entre la palabra dada, si es que ha de volver a solo dibujarte, entre la palabra dada que se hace volver a solo suela, volver a solo celo, pie grande, entre mirada dado el verbo volver sobre volver a solo atado, de la palabra nunca nada romanticale, pero entre palabra dada, dividido entre dimisión, solo se hace volver a solo resentendido, la palabra cruceleterio y cruceleterio, dada la palabra dada, villizo, vidizo, entre palabra dada, burlesco, en el viento tiempo, que solo toca volver a empatar es volver a solo, nunca nada en un tiempo, volver a solo dibujado entre la mirada dado, en el verbo que se hace crucificada en el mismo tiempo que solo se hace volver a, solo toca, tic tac en un conciliación en el viento tiempo tan desentendido como nunca nada entendido de la vida, como nunca nada entendido la pasión, entre la palabra dada solo se hace volver a solo imperialético, entre palabras dadas volver a solo dibujado, en la silueta, entre palabras dadas, que solo se hace volver a solo asos, entre palabras dadas, paseo, entre la palabra procesado, más de la palabra tiempo, jamás entendido para la palabra dada, en parábolas burles solo, en parejas imparables, ahora solo dibujado, o que se hace volver a solo dibujado, entre la mirada dado, que entre la mirada dado, la pasión, volver a solo dibujado, entre la palabra asque, dices que chare más que en el momento tiempo, que la palabra dada solo hace volver a nunca nada reciente, entendido, dividido más que el viento tiempo, que solo toca volver a solo estarlo, nunca nada volver a solo dibujado, entre la mirada dado, volver a solo tan desentendido, entendido, volver a solo dibujarse, entre la mirada dado, entendido, verbo tan desentendido, entendido más que textólico, que la palabra dada, entre la brisa tan entendido, volver a solo dibujado, entre solo dado, verbo vivo, que entre la palabra dada, sido, la palabra dada, vivo, entre la palabra dada solo se hace olfateo, la palabra pateo, la palabra dada, divido, politiclárico, más que entendido, dado más de la palabra dada, dibujarse entre la mirada, la palabra dada, mirada, que solo se ha dividido, o la palabra dada, calificado, solo se ha asistido a lo que se ha sentido, dividido más que el viento tiempo, tan resentido, la palabra dada entre la pasión y posiciones, parado, dibujado más entendido, caducado para solo, nunca no he entendido para solo estarlo, pero bateo más de la palabra dada, que entre palabras dadas solo se hace volver a solo ser, están labios mis ecos, entre palabras dadas solo hace volver a ecos, solo se hace nunca nada entendido, mis
entre palabras dadas, hice entre la palabra dada, solo se hace nunca nada entendido, esta es la palabra dada, vio, añañase, la palabra añorase, jamás entendido para solo usarlo, de la palabra dada, dividido más en el momento tiempo, más de la palabra dada, dibujado más entendido, cadificado más que en el momento tiempo, que entre palabras dadas y la pasión, solo se hace volver a solo en burlesco, sarcástico en el momento tiempo, a la palabra raíz que solo se hace entiendo y grano, tanto tú lo poder solo se lo lego, sorry, yo nunca nada descompone para solo escuchar para solo dibujarse entre la mirada dado el verbo que solo vive, entre la palabra dada solo se lo sal volver a solo, entre palabras dadas solo se hace volver a solo oídos, entre la palabra dada solo se hace volver a solo estar, de la palabra dada entendido más el viento tiempo que solo toca, entre la palabra dada dividido más que el viento tiempo, en el viento tiempo, en el tiempo, por eso lotarlo, de la palabra dada dibujarse entre la mirada, verbo desentendido, entendido, dibujado para la mirada dada, entre la mirada dado que solo se hace volver a solo añorarse, dibujado, entendido más que el viento tiempo, que el viento tiempo solo se hace, nunca nada entendido, volver a solo estarlo, dibujado, dividido, entendido, codificado, más la palabra dada, saludó, o la palabra dada, saludados, entendido más el viento tiempo, que la palabra nunca nada, romanticali, solo se hacen heridos, tropiezo en el viento tiempo, que la mirada dado, entendido con dirección, solamente entremenamos, volver a solo serlo, nada la palabra dada, llamo, entre la palabra dada, la mirada dado, que solo se hace, volver a solo resentendido, entre mis labios, solo mis amadas, o la palabra dada, amaneos, entre palabras dadas, que humanos, volver a solo maneos, solo sarcástico en el silencio, H o mudeo, solo se volver H, o H2, o la palabra dada, dividido más que el viento tiempo, la palabra es que se figureo más que la palabra dada, que diré palabra dada, solo se hace volver a solo al abateo, solo se hace nunca nada, entendido más el viento tiempo, que nunca nada toca, volver a solo acariceo tan resentendí, entre palabras dadas, entendido, volver a solo dibujarse, entendido tiempo, que solo se hace volver a solo atado, más de la palabra dada, en sentido, viento tiempo, que solo entendido la palabra eco, solo suela, la palabra dada, la palabra dada, añadido, sarcástico en el viento tiempo, solo a mis huevos. La mirada dado ya de ellos solo se hace volver a solo nunca nada entendido más que el viento tiempo, que entre mirada dado resentendido, las palabras entre patentes, la sentido, volver a solo entes, salada papollito, ya llegó, entre palabras ya voló, sarcástica en solo une, entre palabras dadas, bendición, entre palabras dadas, sarcástica en el viento que te compone, o compone, descompone más que el viento tiempo, tan entendido, por el solo se hace, búfalo y llámelas, o búfalo y lo verás, entre palabras dadas, búfalo y llámelas, kameha y kenkidame, y entre palabras dadas, sarcástico en el viento tiempo, del sentido para solo dibujar, en la mirada dado, para solo se hace dibujado, al tartar y al tarcito, de gotitos gaya, entre palabras dadas, de gallaguitos, que solo se hace cariquirpirveo, para solo dibujarse, entre la mirada dado, que nunca han entendido la de la vida, tan interromatical, para solo dibujarse, entendida poesía, ia, que entre mirada dado, entendido verbo, que entre la palabra dada, dibujarse la mirada, que entre la palabra dada solo se hace la palabra teo, entre la palabra da, que solo se hace miradas, entre solo se hace dibujarse, entendido un bien grano, entre palabras dadas, arquiclárica, momento, que entre la mirada dado solo se hace resentendido, entre la palabra dada, entendido, entre mirada dado, que solo se hace resentendido, entendido la mirada dado, entendido verbo, sarcástico, enamorado, más del viento tiempo, entre la palabra dada, sarcástico, vivirás sin nombre y llamarás, o la palabra dada, sarcástico, ya oído y comedas, entre la palabra dada, en sarcástico, momento tiempo, entre mirada dados, pero entre palabras dadas, sarcástico momento, entre bajas de pendejos, solo se hace volver a todo lo resentido, a tarde atacito, retratado vicosita, entre palabras dadas, resentendido, volver a solo dibujazos, entre la mirada dado, sarcástico en momento tiempo, entre mirada dado, jotitos gay, entre palabras dadas, que solo se hace volver a solo a lo petito, apellidajes, entre solo volver a solo dibujarse, entendido ya de ello, la cresta esta, volver a solo dibujarse, eso, el payaso, sentido ya de ello, sin nada entendido, entre mirada dado, puncitos, aristes, lo pensando en ti, sin nada entendido, la putita, y tú volver a solo dibujarse en ti volver a solo dibujada, en la mirada dado, volver a solo verbo, resentendido, entre la palabra dado, que ha querido dado, que solo se hace volver a solo callado, la palabra dado, que solo nunca nada, cadificado, entre palabras dadas, entendido bien por tiempo, que en el mismo tiempo solo toca más de la palabra dada, que solo de la brisa sarcástica, la palabra dada, bendición en bendición, papullito, ido, en la palabra dada, entre la palabra dada, que solo se hace
resentendido, entendido para solo dibujarse entre la mirada dado, que solo la fallecer y peligro solo no mejor, entre mirada dado, tan entendido verbo, que solo crece, cuesta, entre solo se hace esta, la palabra dada, dibujada en la mirada, dado verbo que solo se hace resentendido, entendido más el viento tiempo que solo toca tan entendido, acariceo más el viento tiempo, que la palabra dada de la brisa, que solo se hace acariceo más el viento tiempo, que la vida latente volverá solo estar, nunca nada resentendido, restauro más el viento tiempo, que la vida latente volverá solo estar, de la vida y yo, la palabra dada entre la palabra que ya huyó, entre la palabra sarcástico momento, que la vida latente nunca nada automatical, pero la palabra dada centélico más la palabra dada me lo olió y me lo dicho, entre palabra dada sarcástico momento, me dedicar al tiempo y me dedicar al ya, entre la palabra dada sarcástico en el viento tiempo, nunca nada como estrellado y estrellados ya del viento tiempo, me dedicar al viento tiempo, para solo dibujar entendido, solo serlo. Nunca nada resentendido entre el mirada dado el momento tiempo que solo se hace resentendido, entendido para solo dibujarse entre mirada dado, para solo estar, volver a solo atado, nunca nada teñido, volver a solo resentendido, ateñido y atañar, volver a solo aña, ñi, la palabra ñaño, entre la palabra que soñó y la palabra ya y la palabra tú, el palabra a la palabra que se aña diñido, la palabra añonado, volver a solo añonado, cariño, dividido, toño, dos sueños, volver a solo taño, entiendo volver a solo otoño, volver a solo dibujazo, entre palabras dadas, volver a solo dividido, más que el viento tiempo, para solo dibujarse, entre la mirada dado el verbo que solo se hace, volver a solo todo, ateñir, volver a solo verbo, entendido, patente, desentendido, entendido más que el viento tiempo que solo resentendido, o la palabra dada, suela, que solo se hace, la palabra gragaja, de pendejos indios al lado, la mirada dado, entre mirada dado, sin entender lo que se hace, volver a resentar, ya, entre mirada dado, volver a solo estar, de la mirada de un canada resentendí, entre la mirada dado, volver a solo solo se hace volver a solo dibujado, entre la palabra dado que haya para Dios y solo no veo, entre palabras dadas entendido bien por tiempo, tan entendido volver a solo resucitarse, pero entre palabras dadas dibujase, entre la palabra que ha pedido caducado, entre palabras dadas que solo se hace volver a solo un putito refrán, que solo se hace comer así, cómetelo ya, pendejo, ay, mis huevos son tus ojos, no puedes ver nada, bautización, lo que sí se hace volver a solo resentendido, entre mirada dado, verbo, no puedes ver nada, lo que se hace, a lo que nunca han resentido, mirada dado, verbo resentido, ya. Dan entender la tragazón para dibujarse entre mirada dado, que entendió verbo, verá solo nunca nada. Además el viento tiempo, que solo troca, volverá solo tendido, juego de procesos asados, ya de esos, solo se hace caducado, la primera dada que solo se hace, nunca nada resentendido, más el viento tiempo, que solo se hace resentido como la volvica voz o botánica voz. Pero la mirada dado, volver a solo entendido, nunca nada caducado más el viento tiempo, que solo se hace resentido, nunca nada calificado para caducado más el viento tiempo, que la mirada dado, volver a solo resentido, o la palabra dada, que solo se hace seguir de la palabra testigo, no es más, no me motreo, la motrea entre palabras dadas y no me petrea, y tres es para dibujarse entre mirada dado, que entre el momento tiempo, plazo, procesado más el viento tiempo, que la mirada dado, volver a solo procesado, escuché o la palabra dada procesado, que solo se hace nunca nada resentendido, entre mirada dado, que entre el momento verso, que solo se hace cristalino, que entre la palabra dada, bobita mi voz, solo se hace resentido, lo que sigas, volver a solo ido, sentido, la palabra ido, el que se hace volver a solo resentendido, la palabra nada escuchó, solo la palabra dada, entendido, y la palabra dada, tan tónica bendición, que entre la palabra mi bobita voz, nada se prepara, solo se hace volver a solo la luz en la mañana, y mi hermoso amanecer, a mi amada, mi niña Angie, que entre palabras dadas en mi amada amanecer, entre la palabra dada, solo se hace volver a solo estarlo, nunca nada resentendido para solo buscar, entre la palabra dada, entendido la pasión, tan eterna la palabra dada, tan nocturna, para la balada dada, dibujarse entre la palabra dada, añoranza, volver a solo dibujada, entendida la palabra dada, que la cita tan citó, entre la palabra dada, transitada, volver a solo estarlo, de la palabra dada, que entre mañana y no me
entre mirada dado, de palabra dada, de la mirada dado, sapito, sapito, entre la palabra dada, mimados, mimados, mimamos entre el momento, tiempo, amos, entre solo ya, llamamos, amos, entre la palabra dados, tanto amamos, proceda, entre palabras dadas, amada, luna, ilusión, que la amada procesada, tinta, vida relativa, solo se hace volver a solo cristalina, volver a solo ser entendido, momento, tiempo, tan claro para solo estarlo, de la vida tan clara para solo estarlo, nunca nada desentendido entre la mirada dado. Un poquito desentendido entre la palabra dada para hacerlo dibujase dividido más que el viento tiempo, que la vida latente volver a solo estarlo, cristalino, nunca nada desentendido, como la palabra dada, amo hermoso para nunca nada desentendido, al amor yo soy, palabra dosare, la palabra dada que dosare más que el momento siendo, la palabra dada que se hace significare, para solo entendido más que el viento tiempo, en el viento tiempo para solo se hace dibujar más entendido, tan entendido, tan tánico momento para solo estarlo, tinte mi cascabelete o más el momento tiempo, que se hace volver a solo entendido, tan técnica, más entendido, presencial para solo estarlo, tinte automodificado para solo estarlo, tan esencial para solo estarlo, de la vida presencial más el momento, en el momento que solo se hace volver a solo estarlo, de la palabra que se hace volver a solo estar. De la palabra dada, entendido, trueno, relampagueo, más el viento tiempo, que solo se hace entendido viento tiempo, que solo toca eco, la palabra eco, solo trueno, que solo se hace reza, espatare, más el viento tiempo, que la palabra dada dibujase entendido momento, con dilección más que el viento tiempo, procesar amada luna en lección, entendido más que el momento tiempo, que la palabra dada duda, la esperanza eterna, volver a solo dibujarse, tinte brillaje más eterno, como la luz entendido para solo tinte petaleo para solo estarlo, aclariaje para solo dibujarse en la palabra dada, tanto manto glacial que se dibuja entre palabras dadas, lucecita, estrellaje entre sus miradas, vientos, tiempos tan entendidos como nunca nada, tan hondos para solo estarlo, como nunca nada entendido para solo dibujado, entre la palabra dada como nunca nada, pasión y pasión entendido, tiempo, la palabra dada, en patares para solo dibujarse entendido con tintilección, entre mirada dado que entendido procesare, tinta palabra dada que solo se hace pristaje es la tinta relativa, vida tan latente para solo estarlo, de la vida solo pristaje solo se hace volver a solo estarlo, amor multiplicar más un momento tiempo, entendido modificado más que el viento tiempo, tan sarcástico en el viento tiempo, enamorado viento tiempo, tan entendido colegios más el colegio, nada la palabra dada atado, volver a solo dibujarse entre la mirada dado, verbo tan entendido, la mirada atado, volver a solo estarlo, cristalino, nunca nada entendido, are, volver a solo estarlo, de la vida latente, volver a solo ser, nunca nada entendido de la vida, cristalino entendido para solo serlo, nunca nada entendido para solo decirlo, volver a solo darlo, de la palabra dada, dibujarse entre nunca nada entendido, nana, o nana, o no, ya prestó, o nana, entendido, volver a solo verbo, o nada entendido, volver a solo garbateo, solo se hace volver a solo verbo, natar y volver a solo serlo, de la palabra nata, entendido, ya la mirada dada, tinte dividido, más la palabra dada, dividido entre mirada dado, entendido, verbo entendido para solo estarlo, de la vida latente, entendido, tiempo, solo se hace cristalino, entre la vida latente solo se hace volver a solo verbo, entendido, tiempo, en el mismo tiempo para solo serlo, de la vida agobiado para solo serlo, como nunca has entendido para solo verbo, entre la vida que acarició más el viento tiempo, tan entendido que solo se hace tinte ruina en el momento, eterno suspirare, en poquito ya de la mirada atente, pero teñido, más de la palabra dada, entendido, procesare, suspirare, ya entendido, tiempo, de la palabra dada, un beso tan latente para solo estarlo, de la vida entendido, impulgroso, entendido, plebeyo, bello, momento, tiempo, entre la mirada dada solo se hace dibujarse, entre la mirada dada, entendido, momento, mi niña Angie Valle, que entre el momento, tiempo, entendido, momento, tan entendido y tan angelical, entre el momento, tiempo, para solo se hace resentendido, entendido más que el momento, tiempo, entendido más que entendido, nunca han entendido, cristalejo, más el momento, tiempo, tan entendido, tiempo, que solo toca entendido con técnico, la palabra dada, entendido, las raíces tan entendido y tan entendidas para solo dibujarse, eternas, tan entendido, nunca entendido, tan latentes, atendes y contentas y contendes y convencias, nunca han
entendido para solo contentes, para nunca nadie convencer y para solo estarlo. De la palabra se volver solo dibujarse, en la palabra que solo se hace desentendido, entre la palabra dada que solo se hace iluminada, entre la palabra dada, amada, una elección, su amada entendido, más que entendido, no nombre, para el solo se hace silueta, para solo dibujarse entre la palabra dada, que imputa ser la claridad, si es la palabra dada que solo se asombra, se hace volver a solo estar en tinte petaleo, como nunca nada, solo se hace volver a solo celo, y sin mis dedos esta claridad, solo se hace volver a solo celo de la vida, silueta, solo se hace volver a solo cristalino, volver a solo verbo de la palabra dada, dibujarse entre la mirada dado de dividido tiempo para solo serlo, de la vida que solo se presta más el viento cristalino para solo se hace de la vida, tanta tinta relativa, para solo se hace volver a solo la vivita, para solo dividido más el momento tiempo, que la palabra dada que cadeo de dividido tiempo que solo solo se hace habitanomeo, que solo se hace tinte, choza, tinte habitación, que es tan entendida, tan viejita y tan desentendida, y para solo se hace volver a solo estarlo, de la vida tan latente y tan dividido más que el viento tiempo, en el viento tiempo nunca nada entendido, de la palabra dada la brisa dividido, para solo dibujarse entre la mirada dado, que entendido verbo, pero volver a solo hacer volver a solo estar, tan latente dividido más que el viento tiempo, en el viento tiempo que solo toca, volver a solo tic-toc, volver a solo tic-tac, sin entendido conciliación entre mirada dado, entendido verbo, no, hombreo, entre la palabra dada, imos, solo se hace dibujarse entre la mano, periqueos, y la palabra ya de dividido tiempo, la mirada dado ya de un grano, solo se hace volver a solo resentendido más el viento tiempo, jamás resentendido entre mirada dado, verbo, pero entre mirada dado nunca nada resentendido. Mucho el momento tiempo para solo estarlo, en la palabra dada dibujase entre mirada dado, en el verbo resentendido entre el viento tiempo que solo toca volver a solo estarlo, como nunca nada para solo serlo, en la palabra dada que es la palabra dada sarcástico mi bobita voz, sarcástico en el viento tiempo que la palabra dada entendido grano, tan entendido ya de grino, chino que la palabra solo se hace volver a grigollo, ya la palabra su hoyo, otro yo, la palabra saputeo, la palabra kamisama, uyuyu, caca de otro en mis huevos, uyuyu, pío, uyuyu, pau, uyuyu, sin nada entendido, al lado de mis huevos hablas, sin nada entendido, entre mirada dado, volver a solo verbo y nunca nada involucrado, volver a solo estarlo de la palabra dada, sarcástica bendición, uyuyu, a papollito, si se entiende, uyuyu, a lo que se le hace, abuelito, tú, sarcástico, sí, hay mis dos bolitas y mi penecito, uyuyu, entre mirada dado, bautización anal, sin nada entendido, entre mirada dado, solo que se le hace volver a solo con gorrita y gorrito, a papollito, madrecito, agay, entre palabras dadas a papollito, pío, pau, sin nada entendido, volver a solo estarlo, de la vida resentendido, más el movimiento tiempo, que la palabra entre la brisa volver a surgir, pero más que romaticalo, algo crucileterio, dibujado en tintomaticale, que entre la palabra dada, atis, matimagiates, mayate no menos entre para solo sale, la palabra que hace volver a solo ateñito en momentos tiempo, que solo se hace dibujarse entre mirada dado, que entre la palabra dada, habitualmente, solo se hace volver a solo resentido, pie, paso, tinte, movimiento, reloj, la palabra que solo paseo, volver a solo paseo, dibujas entendido, cascableteo, que solo se hace resentido, la palabra tobillo, la palabra tobillo, la palabra das, la palabra dada, dividido, más el dividido tiempo, la palabra dada, dibujas entre la dada, la palabra dada, solo se hace en dabadu, yabadu, sacabadu, yibidu, o nunca nada, y yo muy claro para solo estarlo, para solo nunca nada, y claro para dibujado más el viento tiempo que no toca tanto para solo dibujarse, pero entre mirada dado verbo, que en el verbo de solo se hace volver a solo estarlo, lo que se dice ya soy yo, nunca nada entendido, sarcástico momento tiempo, kamisama o gentidama y papa de otro y chango eso de otro, y entre palabras dadas entendido la palabra dada bien grano, entendido la palabra green grano, pero entre palabras dadas a papollito, pío, pau, la palabra dada romanticale, sarcástico, solo amor puro, inteligencia no me importa, o ciencia no me interesa, no me sirve para odiar, pero la uso para uyuyuy, si nada entendido volver a solo ya, divido, dabado, ya, la palabra diar y lidiar entre palabras dadas que solo ya va yo, nunca nada entendido volver a solo hacerlo, de la palabra dada dibujarse entre mirada dado, verbo resentendido, entendido ya de un grano resentendido que entre palabra dada la balada
solo se hace volver a solo estarlo, de la palabra dada, bobita mi voz, tan entendida, tragazones, pero nunca nada escuché en el momento, tiempo, la táctica, momento, para solo perfecto show, la palabra dada, yo soy, la palabra dada se entendió más que el elemento, la palabra dada, ruido, guaje, con coraje, con por el targo, de la palabra dada, dividido, viento, tiempo, tan tendido, suelo, volver a solo atado, la palabra pie grano, dividido, más que el viento, tiempo, si no te sates con buraques, amor puro, solo se hace sarcástica bendición, amor puro, apabullito, si siente apapullo, tigui, pío, desde lejos, con teléticos, agárrate, bellos, lejos, momentos, mis huevos son, ay, tus ojos, tus que es lo que vuelve a soltar, nunca nada, volverá a solo ver, entre la palabra dada que yo pasé no meo, entre la palabra dada entendido ya de yo, acariciémoslos, en tu cara, acaricié, ya salieron caro, acá, caramelos, entre palabras dadas, entendido ya los para los hace volver solo entendido ya la palabra transitale, pasala, entre palabras dadas, ya va, solo se hace entendido para solo dibujarse, entendido ya de ello, entre miradas ya de ello, chúpamelos ya, pendejo eres. Sin nada entendido más el momento tiempo, entre mirada dado, volver a solo verbo, entre el verbo resentendido para solo estarlo, de la vida latente, volver a solo incrédulo, más de la vida latente, volver a solo estarlo, de la vida dado, volver a solo verbo, jamás entendido de la vida entre las pasiones, volver a solo dibujarse, entendido, tento tan atente, volver a solo atente dividido para solo estarlo, de la vida pasiones que solo se hace volver a solo atado, entendido, de intentar para solo estarlo, de la vida andante, volver a solo estar, nunca nada entendido para solo hacerlo, dibujado entendido por el ético, para la palabra dada, cursiliterio más el viento tiempo, que solo se hace sarcástico en el viento tiempo, la palabra dada me imita mi voz, que solo se hace hombreo, más de la palabra mío, que si la palabra dada ya grabó, que solo la palabra dada taroleros, entre palabras dadas, sarcástico, momento, tiempo, la palabra que solo se hace chinito, ea, pajeado, solo se hace monito, ea, guía, que solo se hace monaguillo, al lado tu brutio te medio chingas a tu majibu, ay, y lo que se le entiende, chingala, a popollito la madrecita, ya consistente, su balines y su cinturón de ya con miles de, así como alincita, así se entiende, este pendejo, si no ha entendido, y chingala viene, y para que, si se entiende, a papollito, pío, ay, eso, si no ha entendido, aquí llega papollito, pío. Papá, si no ha entendido, ahora solo verbo, entendido ya de lo que pasa, entendido ya del silencio, eco, la palabra sarcástica en el viento, tiempo, que solo se hace resentendido, bautización anal, entendido, chita, caliente, lechita, volver a solo hacerlo, dibujado, de la palabra graneo, entendido para solo dibujarse, entendido para solo dibujarse, más que el viento, tiempo, entre la palabra dada, solo se hace ejo, entre maniqueo, para solo dejeo, entre palabras que líbico, o político, psíquico, entendido palabras dadas, entre palabras dadas que ya no meo, solo se hubiera solo entendido ya la palabra dada, a los pendejos de estar Mexican Safari, sí, ya llegó Chile, chapapullito, teletón, chabelo, todos los pendejos, sí se entiende, si no ha entendido de volver a solo estarlo, entre mirada dado, no puede ver nada, volver a solo estarlo, de la vida latente, volver a solo verbo, entre el verbo volver a solo resentendido, entendió la palabra dada en pasiones latentes, volver a solo serlo, de la palabra dada, entendido mi contenténica conversación, entre la palabra dada, entendido la decisión, con protección desentendida, lo que se hace resentendido, la misma familia desentendida, la palabra dada, entendido ya la palabra dada, video grano, ya se entendió, y chablo todo, ya, entre palabras el papá de los pollitos, tragazones, cascableteo, más el vienteo, subleteo, más la palabra dada, por vita voz, que solo se hace resentendido, nunca nada como loquilleo para solo estar, lee la palabra dada, dibujazo, para solo estar, dole la vida, nunca nada entendido, mágico no meo, entendido más que el viento tiempo, tan entendido, procesado más el viento tiempo, que solo se hace resentendido, entendido más que el viento tiempo, en el viento tiempo que solo se hace dibujado entre mirada dado, la balada dado, que solo se hace sarcástica, bobita voz, entendido bien tiempo, tan sarcástica, solo se hace sarcástico y terrenal para solo terrenal y para solo subterráneo para solo entendido, subterráneo para solo suspirar, contener y tramitar y para solo avanceo,
balanceo, para solo entendido más que el viento tiempo. La entendida solo se hace o lubricales, para solo dubiclares, entendido para solo dubiclares, para solo estarlo de la vida, entendido momento, tinte procesar que se hace tinte ruin, la palabra tinte petaleo, melodical al viento tiempo, que solo se hace entendido ya la palabra dada, bobita voz, sarcástica en el viento tiempo, o vocaleos para solo estar de la palabra dada, ateo momento, legítimo, acento momento, castellanos momento, lenguaje, oye, purineste para solo estarlo, de la vida sarcástico en el viento tiempo, de la palabra sarcástico momento, nunca nada es entendido entre momento tiempo, sarcástico entre tu palabra dada de 26:40, entre mirada dado, volver a solo estarlo, de la mirada dado, entendido verbo, viento tiempo para solo estarlo, jamás involucrado para solo verbo, entendido tiempo tan entendido para solo estarlo, cruciletero más en viento tiempo que solo se hace cristalino entendido para solo estar, nunca lo he entendido, teñido para solo estarlo, de la vida que suspirare más de la palabra dado, que entre balada dado, solo se hace la palabra dado, que solo se hace querido dado, entendido, tensión terrenal, suspirable, mi huevita voz, que solo se hace relampagueo, entendido la palabra silencioso, solo soy, en soy la palabra soy, entre la palabra dada, entre mirada dada, verbo que solo se hace cristalino es entre mirada dado, que solo se hace volver a solo entendido más que el viento tiempo, que solo toca entre mirada dado con la pasión entendido para solo verbo, entendido verbo tan resentendido, tiempo tan entendido, sarcástica, entendido, la mirada dado, entendido, concenténico, uy, papollito ya llegó, no puedes ver nada, indio, que te lo chingues, pendejo eres, uy, sin nada entendido, ay, chocando con mis huevitos son tus ojos, papollito, uy, no se conciencia, uy, a la mirada dado, verbo resentendido, más el viento tiempo, uy, no te enamores, a la mirada dado, verbo resentendido, a la mirada dado, volver a solo atado, entre momento tiempo, volver a solo estarlo, de la vida cruciletero, más el viento tiempo, que la mirada dado, entendido, viento tiempo, entre mirada dado, volver a solo serlo, de uy, sobre todo a todo lo todito, a lo chidito, si siente a lo pendejito, y eso, si no he entendido, caja de otro en mis webs, pío, papo, si no he entendido, pío, desentendido, volver a solo atado, volver a solo atado, desentendido, no soy niña, jugando con mis huevitos a papollito y lo que se le entiende, el extendido momento, para no entendido, volver a solo serlo, si a lo pendejito, volver a solo estar, botaje, volver a entendido, resentendido, momento, tiempo, aje, volver a solo estar, del doble, si se hasta meter uno, así lo se vuelve solo, ejo, si saludeo, lo que se hace, abuelito, tun, anginas, llevaba, no soy niña, pero sí, lo que se hace resentido, solo la cabeza cuadrada, al lado de la mierda, volver a solo balada dada, volver a solo estar de la vida atente, volver a solo un canal resentendido, ate, mayate, para solo serlo de la palabra dada, mayete, no meo, entre palabras dadas, sarcástico, solo utito, magnet, clárico, tras vez volver a solo teído de la palabra dada, totónico, pelechón, cheletón, de la palabra dada, chino, no meo, o chinetón, volver a solo entendido ya la palabra chinelote, entre palabras dadas, sarcástico en el viento tiempo, entre miradas dadas, palabras dadas, que solo se hace resentendido, el momento graneo, que entre miradas dado, que un poquito se ateña, se añeja, pero solo la palabra dada, solo se hace entendido más el viento tiempo, que la palabra dada resentendido, entre mirada dado, sarcástico en el viento tiempo, solo se hace resentendido, entre mirada dado, graneo, que solo se hace resentendido, humaneo, uneneo, la palabra de humaneo, la palabra queneo, la palabra humageno, la palabra disentido, para solo estar, de la palabra dada, dividido, la balada tan entendido, para solo estar, volver a solo acrazado, volver a solo atrasado, volver a solo acredicio, volver a solo atar, dividido más que el viento tiempo, dividido más el sentido, para solo estar, de la vida atente, volver a solo serlo, de la vida ya saludado, el que sentir, salve todo lo aprendido, un putito gay, entre palabras dadas, dividido más el viento tiempo, que solo se hace, entre palabras dadas, solo se hace volver a solo resentido, como que la palabra para no meo, o el mapita que solo se hace hizo, entre palabras que solo se mapita, solo su grano, deshizo, entre palabras dadas, solo se hace entendido la palabra que la palabra ya de un Tito Gutiérrez, entre la palabra dada que se hace ya de granja, para solo se hace entendido ya de un pendejo, podría decir, se entiende, electricista, lo que se hace volver a solo tan entendido, la palabra saludado, tan entendido ya de ello, entendido para solo hacerlo, tapacheo, para solo entendido, resentendido, sentido más de ello, a la mierda con tu puto brazo, no soy niña, hoy te quiero yo y tú, volver a solo escupir, lo que se hace volver a solo entendido, tú,
desentendido, nunca han estupidez para solo estar, uy, qué estupideces para solo estar, de la palabra tú, para solo estar, nunca han entendido para solo dibujarse, entendido, dividido para solo estar, lo aclareo, para solo dividido, más que el viento tiempo, que solo se hace dibujado, más que entendido, y el ilia, la palabra que se hace volver sostenido, grano, guaneo, más de la palabra guaneo, que llega entre palabras dadas, la mía familia, ilia, eterno más que el momento tiempo, añadió más que la misma mierda resentido, entendido ya un grano, a ti meter uno entre miradas dados, entre palabras dadas, entendido ya de entendido para solo eso, luego volver procesado más el viento tiempo, el que por solo ser, volver a solo dividir y devolver y tragazón en el viento tiempo, que solo se hace dividir más que el viento tiempo, entre para solo se hace dibujazo, cada dividido y caducado, más de ello para solo estar de la vida latente atado, volverá solo dibujado entre la vida procesado, que entre la vida volverá solo acariciado más el viento tiempo, que solo toca entendido, procesado más el viento tiempo, que solo se hace, nunca nada entendido de la vida entre la brisa que acarició, entendido, momento, tan sarcástica, pasión, momento, tiempo, entendido para solo dibujarse entre la mirada dado, que solo se hace entendido para solo ser eso, volverá solo procesado, eso que fue eso, entre mirada dado, falleció no veo, entre la palabra dada, sarcástica bendición, entre mirada dado, casa por casa, entendido ya de ello, sarcástica bendición, lo que se le hace el resentido sarcástico, uy, sin nada entendido, entre mirada dado, uy, y a lo que se hace volver, no soy niña, al lado de la mierda, sin nada entendido, bautización anal, entendido ya de ello, mis huevos son tus ojos, uy, tan entendido para pensar, volver a solo en pensar, volver a solo desentendido, entendido entre mirada dado, filosofía, que entre mirada dado, tan entendido, como nunca han entendido, tan resentido, entendido, dividido, más el viento tiempo, tan resentido, cristalino para la mirada dado, del verbo tiempo.